Bonjour, je m'appelle Dark Prince of Chaos, Total Darkness, Paul. Aujourd'hui, Adrien ne présentera pas le Punk Show. J'ai tué Adrien. Il renaîtra sous le nom de Phoenix of Shadow Tempest Storm Rage, Claude. Aujourd'hui, je vais vous faire découvrir les joies et les peines d'être emo. D'abord, quand je suis triste, je pleure. Quand je suis heureux aussi, je pleure. Parce que j'aime pleurer. Et je pleure parce que je n'aime pas être heureux. Mon but dans la vie, c'est de souffrir. Je voudrais vous faire découvrir le monde de la souffrance. Je dois me recoiffer d'abord. Pour être un bon emo, d'abord, il faut écouter des chansons tristes. Si ce n'est pas assez triste, imaginez un petit chien écrasé. C'est mieux. Ensuite, il faut pleurer. Beaucoup pleurer. Ensuite, il faut se couper. Parce que couper, c'est bien. Ah. Bon, ok. Bann emo, se zanr enn sosiete apar. Mo pa pe rod insilte zot, me zot vreman diferan. Mo pa konpran kifer seve la bizin kouver lizie la koumsa. Ena bann dimoun ki pa kapav trouve akoz bann problem de vi. Selman sa bann la, zot, zot de lizie bon. Me sel zafer zot trouv pou fer, se kouver mama lizie la. Kifer zot kontan lapenn koumsa? Zanr, zot kontan soufer. Me lapenn, sa fer mal. Me dimoun pa kontan gagn dimal. Li lozik, non? Zot, zot tro okipe a fer zot mem dimal. Mo pa ditou dakor avek sa bann kouyonad koup-koupe la. To pa anvi dimoun fer twa dimal, me to fer tomem dimal. Enn pe tifi mo'nn trouve zot lebra inpe kouma mo kaye lekol, ranpli ar lalign. Pena pou dir, sa bann sikatris la pa ale an de zour sa. Me pa nek tifi ki fer sa. E wi, ena osi enn pake garson ki bien kouyon. Mo konn enn piti ki'nn ekrir nom so fam lor so lebra. Mwa, si mo ti bizin ekrir nom kikenn lor mo lebra, mo ti pou servi enn marker. E si koumadir marker la ti permanan, mo ti pou mari regrete. Me li non, li'nn servi enn cutter. Trwa kar bann piti ki koupe, zot dir ki zot fer sa akoz enn garson oubien enn tifi. Fransman, personn pa vo sa. Personn pa vo ki mo fer momem dimal pou li. A, mo pans koumsa parski mo ena enn servo avek inpe lamour prop, ou parski mo pena kopinn, donk mo pa konn sa bann soufrans la. An bref, mo pena gran soz kont bann emo an zeneral, parski pa zot tou ki ena sa manier koup-koupe la. Me ena sertin osi ki nek depresif. Donk, à la prochaine. Mo anvi met sa o kler. Mo fer de kalite video diferan. Mo toultan anvi inove. Donk mo pe eksperimant diferan tip video. Pa bliye like, subscribe. Zot kapav comment si zot anvi. Fer bann sigzestion ek follow mwa lor Twitter. Pena tro boukou Morisien ki servi Twitter. Pourtan li pratik. Si to pena rol lakaz. E osi, mo pe pans pou tenn mo seve dan vakans. Wi, mo pena rol mo osi. Ki kouler zot anvi trouve lor mo latet? Nek fer mwa kone dan comment box anba, ou lor Facebook, ou ankor par Twitter. E kom dab, FBT, Facebook Top. Parce que je le vaux bien.